Kuv yuav muab 1 lab los yog tias 44 dollar no coj mus khwv kom tau 1 lab rov qab los rau peb saib na. Daim video no ne tsis yog ua los sab xuam tib neeg ne yom, nws muaj khuam xiam, yog leej twg yuav ua raws no tsis neb nam na yom, vim rau qhov hais tias kas thib peb los trade all in li no no mas nws muaj khuam xiam ne yom, kuv tsis neb nam rau peb me me na. Ua ntej peb yuav los trade li no peb tau xwk xam khuam xiam kom la iaj hais tias peb nyom hab khuam xiam laib los tsis laib na yom. Thiab cov nyiaj uas peb coj los trade all in li no yuav tsum yog peb cov nyiaj kam nplais los yog tias peb cov nyiaj yees xwb thiaj li neb nam. Yog li ntawd lawm peb mus saib ua ke na yom. Theej no kuv kod khais los vim hais tias nws raug das, theej ntsuab raug das na yom. Thwm tias peb kuj win thawj thawj maib na yom, kuv all in kiag na yom, maj cais na yom. Theej kuv maj cais ces kuv all in rau peb saib. Ces theej no kuv yuav pais 15 dollar lawm xwb os, kuv yuav tsis pais all in lawm. Vim tias tam sim no no ces thwm tias peb yus los yeej tau los yom, tam paub lawm, tab sis taj laj nws tab tom zoo zoo nkauj no ces kuv yuav mus li ob peb order ntxiv na yom. Theej no zoo li no ces kuv tam xwb khwb pais li xwb os, vim rau qhov tias nws los tsoo rau neo hab hauv no lawm. Ok, yog nws raug das li no lawm ces kuv tam xwb khwb pais lawm, maj cais. Theej no kuv maj cais 90 pes xees na yom, hais tias nws yuav tsum nce ntsuab tau. Raws li pas xub kas khais trade los lawm ces theej thiam twg nws raug das muaj muaj ceem li no no ces ua kaj yuav nce ntsuab saud ces muaj na. Peb los saib seb puas xam maj nce ntsuab tau na yom, kuv maj cais tias ob peb vib xub thaib tsum nce, twb nce lawm na yom. Ok, nce ntsuab siab siab li no lawm ces ok, zoo nce ntsuab li no lawm ces tsis muaj pas has na. Peb xa na, peb win nej no na. Ok, win xuaim xuaim. Tam sim no peb kuj los tau li, peb caj ngop, peb qhov nyiaj yog 44 los tau 100, thwm tias muaj kam nplais los yog 60 tawm dollar los yog na. Ces kuv yuav pais li 15 dollar ntxiv na yom. Los saib seb puas, maib toj pais no peb puas xam maj tham kam nplais tau. Ok, zoo li no no ces kuv yuav khais toj xwb os, zoo li no na yom, vim rau qhov tias taj laj li no tej zaum nws yuav muaj kaj loos dees toj na yom. Theej no no mas nws muaj ua kaj lib xa lab thiab na, yog tias nws tsis loos dees ces nws yuav xa lab ntsuab lawm. Qhov kuv tam khais no mas vim kuv xam kej tau tias tej zaum taj laj nws yuav tsis lib xa lab, nws yuav khais, nws yuav dees toj no ne yom. Tab sis theej no nws ntsuab li no lawm tej zaum nws yuav lib xa lab yom. Taj laj thaum twg nej pom nws zoo li no no mas nws muaj ua kaj lib xa lab ne yom. Tsis ua cas na yom, theej no yog xiam lawm no los peb mam li khun nyiaj pais na. Ok, saib na yom, peb plaj ib maib lawm yom. Ces thwm tias kuv yuav khun nyiaj pais os, pais li 30 na. Peb mus 15 ces peb xiam ces peb tsum mus 30. Maib no yog tias laib xiam li cas los kuv yuav yut na yom. Laib xiam li cas los yuav yut na yom, txawm muaj kam nplais tsis nto paub los yuav yut na yom, muaj vib nais na yom. Ok, theej thiam twg yog nws liab ntev ntev los li no tsoo kiag rau nws hab hauv no lawm ces maj cais xwb khwb pais li na yom. Kuv tam xwb khwb pais li os. Kuv pais li, ok, kuv kod order ob teg na yom, kuv xwb yom, kuv pais li 40 kiag na. Maib no na yom, maib no 40 kiag na. Vim rau qhov tias nws los tsoo rau nws hab, kuv maj cais tias yuav tsum pim khiaum tau neb no. Los saib na yom, nws tab tom phab yam das las khas khwb yus, ok. Yog tias nws ntsuab li no lawm no ces muaj pes xees na yom, peb yuav win maib no tau na. Los saib kiag vib xub thaib thiaj li paub tseeb tias yeej los tsis yeej na yom. Ok, win na yom. Kam nplais los yog pab mas li 70 tawm lawm, 70 tawm los yog lawm yom. Ces peb los saib theej no ntxiv, kuv yuav pais maib no ntxiv na yom, 15 dollar rau na yom. Yog hais tias theej thiam no nws tsis deeb tuas li no ces tej zaum kuv yuav khais loo os, vim rau qhov tias nws nce tsis laib lawm, nws ntsuab tsis tau lawm no ces tej zaum nws yuav liab nqes toj na yom. Kuv yuav pais li 15 dollar no ne yom. Ok, nws nce ntsuab lawm no ces kuv yuav khais toj, tej zaum nws muaj ua kaj phak tuas. O, maib no tsis thas na yom, maib no tsis thas no ces tej zaum peb yuav yut li no xwb yom. Peb yuav tsis daws nyiaj ntxiv lawm na. Peb mus saib pas vas kas trade kuv na yom. Kuv kuj trade ua ntej tag kis no yom, lop pais li 20 tawm dollar lawm, ces kuv los trade kev phoj me ntsis, kam nplais los yog 53. Thwm hais tias kuv muab ngop 44 los yom, ok, kuv muab 44 los trade ces thwm tias kev tau phoj thiab los kam nplais yog 58. Thwm tias tau kiag 1 lab ib yam qhov kuv paub mais lawm na yom, kuv muab 1 lab rov qab los khwv nyiaj 1 lab hauv no. Ces kev khwv nyiaj lab yooj yooj yim li no xwb yom, tiam sis nws muaj khuam xiam heev na yom, yog koj nyom hab tsis tau ces tsis neb nam koj los ua.